Hey, ya no, apeka mkwe. Ngirike nyanga ulia bulani nyanga ugwanyana. Kar msali ula ka gwa kezete. Kamungani kinandor gegwe mara ajuja nago ni. Kato sala kama moja oregi. Travela. Oh, travela. Na ibile kamkwa bege rawa. Ngirike agwa kamkwe gale. Ngibona wakezete. Kenya kuzo sabya legarike abale musali umutukumore. Ngiyabuya. Ngikira juja nako mara kinkinyo kubuya sale nyana garu viluzwila ona traba kidona paka uga ba le wena bozi Abe magina la buthatha. Ona le buthatha Ngina buthatha. Buthatha byona byorota furu yenga go buthatha bya ini ya furu so Ntshweng khale ke ndi ya bela ja bona re ido felle ja ikrondi ya kamkhomo. Talosa moja ga rodo rena buthatha ke ini Abe udola musali o adile. Nana go yaga au kanayo. Udola musali wa dile na gwa ike Ayike na go yaga. Mara majaga agirge wena umpile permission yar na kinyaga musali mo ngagere agere asizona Kizona mara na go yaga au kanayo o kudono change vele yaga au kanayo gore midifo we dilo mo we agwa maga au kanyaka leselo. No, mara uzibabo zore nago ya lefaka moka. Abe nagiphile ngiga moya msali wefena. Ngiphila lo wena kiyaza ka kwarumuni yawo. Yale ni and wena kona permission wena wazilabela awukhakhona. Wari nake kinyake muthu omuntu ronyo dada nkhozo fathi. Yele ke munyakile abe nake ngasinyake muthole kana lo wena. Adada bakhe mbojari ile na walaba. Kinyakile nyana size yebo zore akhona wajisisa mara mmoja kasikatha machele Yakamade osikatha na machele yona waba maga awunayo na hawa mmoja ka wena ro urena kwa msaliyo yeo kichele mmoja ulukile bona ngidobona re ngidilukisa ya mthaka mara sikaba chele kama ngidilukisa mmoja kasikatha lapha ya direct nkhaji ka mthakeni ngiyabona